Apprends le français et la langue en pachto avec Wali Mohamed Sherzad. Salamuna dostan okhde ke chiro ga juro wo sirazenun shuro ka wo pinzam dars. Naître, zegedele. Naître, zegedele. Je suis né en 1er janvier 1994. Ze pedra tarikh zegedele yom. De awal nunasawa salur navi. Je suis né en 1er janvier 1994. Ze pedra tarikh zegedele yom awal yawal nunasawa salur navi. Je suis né dara yo ou tu sera de khata sang ki mor kada kala chi da de ribal ou sara chi yo zeshi no bia de khiz da far istifada kigi aw da jbal ou sara nei da jada dinar da far istifada kigi mourir malkedel ya marg mourir malkedel ya marg il est mort lundi hara marshu de dushanbe poras Il est mort lundi. Haramarshu dushanbe poraz. Il est mort hier. Haramrashwa parun. Il est mort hier. Haramrashwa parun. Allez. Tlal. Allez. Tlal. Tu y allais au cinéma? Tatlalavi cinemata. Tu y allais au cinéma? Tatlalavi cinemata. دی علی سره دغه یو اومې چور کړی کله چې دا ور سره راغی بیا دا د خز دپاره استفاده کیږي وی جو سوی الی او سینما هو زه تللی وم سینما ته وی جو سوی الی او سینما هو زه تللی وم سینما ته دلته مې هم لاندې اوور کړی ده چې کله دا او د بل سره یو ځای شو علی سره یو ځای شو نو بیا دا د خز دپاره استفاده کیږي ښځه کولی شي چې ووایي نر دپاره نه کیږي دا پارتیر وتل پارتیر وتل الیو احمد هغه چیرته د احمد الیو احمد هغه چیرته د احمد وی چیل احمد چیرته د احمد احمد یو احمد چیرته ده وی احمد چیرته د احمد دغه څلور دانې چې دي دا ټول یوه پوښتنه ده خو ول تاسو په جواب کې ورته کولی سئ ووایئ ایلی پخچی سوماته هغه سهار وتلی ده ایلی پخچی سوماته هغه سهار وتلی ده غیستې پاتې کیدل غیستې پاتې کیدل تو ای غیستې اویک تافی ا لا میزون ته پاتې شوی له خپلې لور سره په کور کې تو ای غیستې اویک تافی ا لا میزون ته پاتې شوی له خپلې لور سره په کور کې د غیستې سره دغه یو او چې ورسره څنګ کې راغی دا د ښځې دپاره استفاده کیږي Oui, je suis resté avec ma fille à la maison. Oui, je suis resté avec ma fille à la maison. خطل ال مونته او پرومیر اتاج هغه خطل ده اول منزل ته ال مونته او پرومیر اتاج هغه خطل ده اول منزل ته ال مونته وینه چې دغه اوس ور سره دا چې د خز د فار استفاده کیږي وینه چې دلته د مونته کې وینه دا یو ور سره اضافه شوی ده د خز د پاره ده ال مونته او پرومیر اتاج هغه خطل ده اول منزل ته دساندغ خکته کېدل دساندغ خکته کېدل ایل دساندو پار لز اسکالی هغه خکته شوې ده په زینو کې ایل دساندو پار لز اسکالی هغه خکته شوې ده په زینو کې انتر ننوتل انتر ننوتل نو سام انتری دان لا کلاس مونږ سم ته دننه را ننوتلی یو دغلته چې ده دغه اس دغه بل او سره جنگیږي دوه قسمه تلفظ کیږي چې یو ده نو سام زانتری دان لا کلاس یو ده نو سام انتری دان لا کلاس نو سام زانتری دان لا کلاس مونږ سم ته د نن را نن وتلی یو غانتری بیرته را نن وتل
Rentrer. Berta rananawatel. Vous êtes rentré à la maison. Tasunanawatel yu birta kurta. Vous êtes rentré à la maison. Tasunanawatel yu birta kurta. Daga vous êtes rentré sara daga de khatamichi u eswar kada da. Kala chi daga de usa usa rizapa shwes khota su khpalam pege chi jamata hamesha jamida pararazi. Chi akhiri kes raga ga jamada. نو کچیر ته دغه د دغه یو او اس چې دی بل اکسانتیګو سره یو ځای کړو دا به د خز د فار استفاده کیږي وزید غون خیال میزون تاسو نن وتلې بیرته کورته دا وزید غون خی یعنی د خز د پر چا غو استفاده کیږي د احترامانه د لکه سلوخ کلنه 50 کلنه یا تا نه مشره وسې احترامانه د ته به ول کیږي وزید غون خیال میزون تاسو نن وتلې بیرته کورته Oui, nous sommes rentrés à la maison. Homme en hôtel ou birta courta. Oui, nous sommes rentrés à la maison. Homme en hôtel ou birta courta. Dans ce hamel qui est le camion tas tu as lié mana de mango tas ou pas j'ai pas qui d'arra mana de vous êtes rentrés à la maison. Yanne tas ou birta tlili ou courta delta hot de si mana working. Hotchikal mango tas ou j'ai pas qui bewaï de mango tas ou la kachanche partanake. Yanne tas ou tlili ou courta. Tas si mana working. Vous êtes rentrés à la maison tas ou tlili ou courta. به ورته ویلی شي وی نو سم غون خیا له میزون هم مونږ تللي وو کور ته تللي وو بیرته سوختیر وتل سوختیر وتل ایل سون سوختی تار یر سوا هغوی په پرون مازیګر ناوخته وتلی دي ایل سون سوختی تار یر سوا هغوی پرون مازیګر ناوخته وتلی دي وینیر راتلل وینیر راتلل ایل سون وینی یر سوا Haroui paroun mazigar ragli di. Ils sont venus hier soir. Haroui paroun mazigar ragli di. Revenir, Bertaratlan. Revenir, Bertaratlan. Tu es revenu quand? Takala Bertaragalaye. Tu es revenu quand? Takala Bertaragalaye. Je suis revenu hier soir. Ze paroun mazigar Bertaragalaye. Je suis revenu hier soir. Ze paroun mazigar Bertaragalaye. Arriver, Rassidel. Arriver, Rassidel. On est arrivé à l'école. Mon Kwanzita ra Rassidel yu. On est arrivé à l'école. Mon Kwanzita ra Rassidel yu. Tombé, Gourzedel. Tombé, Gourzedel. Je suis tombé par terre. Ze Gourzedel e un pasmaka. Je suis tombé par terre. Ze Gourzedel e un pasmaka. دا تومبه سره دلته بیا هم د یو اور کړه کله چې دا ور سره وزې شو بیا دا خزه کول سي وای نه لري نشي کول چې وای جو سوی تومبه پار تر هغه به د خزه د پاره استفاده کیږي ویلو کې یو شی ویل کیږي ولې کچیرته اور سره راغې دا به د خزه د پاره استفاده کیږي خا دوستانو دا هم پنځم درس خدای ګری چې ستر نه زده کړی Partagez la vidéo s'il vous plaît. Merci. Mehrabani ou kray video te sara share kray. Manana.